Brain coffee. Ayun. Brain coffee. Oh, baby, guys. Coffee. Sarap talaga pag libre, no? Siyempre. Ah, yan. Timpla na libre niya. Oh. Ang gusto mo, bili o libre? Libre! Libre. Ay, may First bite of last, wow, berry. Yeah. libre. Tapos may chiki pa. Oh, Yeah. ala. Si Kuya. Muna siya miss Saan libre mo, nak? Doon pa. Yung chiki mo, nandun ba? Ay, mama. Mama na kay mama na pala. Nasa gamay? Sabi mo ka ba? Ala, si ate. Timpla ka rin sa ite? Ano yan sa'yo? Malamig lang? Kasi mabasag yan. Oo. Ano, malamig lang, Rick? Hindi. Kutsara ko. Maligam-gam. Cheers! Sarap. Sarap ng kape.